hea hankija ! tere tulemast uude Riigihangete registrisse ! see on ülevaade seitsmest peamisest funktsioonist , millega Riigihangete registri rakendus lihtsustab teie tööd registris oluliselt . hankija töölaud . kohe sisselogimise järel jõuate kasutaja töölauale . töölaual on kõik teie tööd ja hankijad , kellega seotud olete . iga hankija nime alt avaneb omakorda loetelu kõikidest temaga seotud hangetest . uus hange uue hanke saab lisada suure rohelise nupu kaudu töölaua parema lüla servas . esmajärjekorras tuleb uue hanke kohta sisestada kõige olulisem info . siit edasi juhib rakendust teid hanke töölauale . tegevuste ülevaatelehel on loetelu tegevustest , nendest , mis juba lõpetatud , ja neist , mis parasjagu pooleli . Teil on praegu pooleli tegevus , hanke alusandmete sisestamine . vajutage lingile Jätka tegevust rakendus viib teid üldandmete lehele , kõige esimesele lehele mitmest alusandmete lehest . siin tuleb kõik andmeväljad täita ära tarviliku infoga . kui olete sellel lehel kogu vajalikku sisestanud , klikige nupul Lõpeta andmete sisestamine ja jätka . rakendus kontrollib seejärel sisestatu üle ja viib teid edasi järgmisele lehele , mis niisamuti täitmist ootab samas , kui kõike korraga sisestada ei jõua , võib alati klikkida nupul Salvesta ning jätkata teinekord . uuendused hanke alusandmetes . nüüdsest on hanke eeldatava maksumuse märkimine kohustuslik . hanketingimuste osas saab ettevõtjale nüüd esitada täpsustavaid küsimusi . maksumuse vorm ja hindamiskriteeriumid on toodud kõik ühe vormi peale kokku hankeosade kirjeldus on detailne ja põhjalik ja hiljem saab iga hankeosa menetleda eraldi . nii võite ühe osaga jõuda juba lepinguni , kui teine on veel kvalifitseerumisfaasis . tegevuskeskne hankemenetlus . hankemenetluse koguprotsess , algus , edasised sammud , lõpetamine , järgmise menetluse algus toimub kõik samas kohas , hanketöölaual . näiteks kui hanke alusandmed on rohelise linnukesega kinnitatud , on aeg viia lõpule hanke alusandmete sisestamine ja hange avaldada . selleks klikid tegevuste ülevaate väljal oleval nupul Alusta tegevust ja vali rippmenüüst Hanke alustamine . rakendus küsib seejärel üle , et kas soovite kindlasti hanke avaldada . sellega on teil viimane võimalus heita pilk peale hanke teatele ja kontrollida üle , kas kõik vajalik on olemas nüüd klikige Rippmenüü nupul Alusta tegevust . edasi tuleb lihtsalt oodata , kuni on aeg avada esitatud pakkumused . pakkumuste ülevaade . hanke töölaual tegevuste ülevaate kõrval olev pakkumuste ülevaade annab teile täieliku ülevaate pakkumuste menetluse käigust ja tulemustest see selgitab , millised pakkumused millistele hankeosadele esitati , millised on senised kontrollimise ja hindamise tulemused ja milline pakkumus oli edukas . näha olevad punased hüüumärgid ja rohelised linnukesed on kõik klikatavad . Neile vajutades suunatakse teid vaatlusaluse pakkumuse kontrolli tulemi detailide juurde . otsusedokumendid kui kontroll on läbitud ja tulemid kirjas , koostab rakendus hankijale soovi korral selle põhjal otsuse dokumendi . selle tegemist alustage nupust Otsuse dokumendi koostamine . hankemenetluse lõpetamisest teavitamine . igal juhul tuleb alati ka alustatud hankemenetlus lõpetada , hoolimata sellest , kas hankeleping õnnestub sõlmida või mitte . alustage tegevust menetluse lõppemises teavitamine hanke täitmise etapis see oli ülevaade seitsmest olulisemast hankijale mõeldud funktsioonist . head kasutamist !